porque Y te vi ay, venir y no dudé, te vi llegar. No. Yo ni siquiera. Uy, de verdad que tenés este filtro. Qué rápido se me ha clavado. Espera, ya, así nomás. De nuevo, ya. Yo ni siquiera te tengo y ya tengo miedo de perderte, amor. Qué rápido se me ha clavado, que dentro todo este dolor. Es poco lo que te conozco y ya pongo todo el fuego a tu favor.